jadi saya teruskan kepada pengajaran saya, yaitu matematik tambahan. Matematik tambahan ini merupakan bab 5, yaitu bab janjang. Oke, sesiapa yang sedang menonton di YouTube boleh tekan butang subscribe. InsyaAllah kami setiap hari akan upload video-video, especially matematik lah, kami akan upload di video di YouTube tuh. Oke, jangan lupa untuk tekan butang subscribe supaya tidak terlepas dengan video-video kami lah. Jadi kita teruskan, yaitu bab janjang hari ini, yaitu progression kalau dalam bahasa Inggrisnya. Oke, seperti sedia maklum, janjang progression dia ada 2 jenis, yaitu janjang aritmetik, yang satu lagi janjang geometri. Oke, untuk hari ini saya akan ajar tentang janjang arithmetic progression lah kalau dalam bahasa Inggrisnya. Oke, untuk janjang aritmetik dia ada 3 formula yang kita kena ingat. Oke, yang 3 formula yang kita kena ingat. Formula yang pertama adalah formula D, yaitu D merupakan beza sepunya. Yaitu ini kita kena hafal lah, yaitu T2 sebutan kedua tolak dengan sebutan pertama, yaitu sebutan yang berturutan lah, ataupun boleh juga T3 tolak dengan T2, yang mana-mana lah, yang penting dia kena berturutan begini. Itu untuk kita gunakan formula D, beza sepunya, sebutan kedua tolak sebutan pertama, ataupun sebutan ketiga tolak dengan sebutan kedua, ataupun sebutan keempat tolak dengan sebutan ketiga. Mana-mana lah, yang penting dia kena berturutan. Oke, itu syarat untuk kita mencari D, yaitu beza sepunya. Yang kedua adalah sebutan ataupun Tn lah, sebutan. Yang ini sebutan nih, ataupun sebutan, dia punya formula adalah E tambah dengan N tolak 1 D. Oke, ini merupakan formula sebutan, yaitu Tn. Oke, kalau dalam bahasa Inggris ni T ni maksudnya 10 lah, TNTH. Oke, kalau dalam bahasa Melayu sebutan. Oke, yang formula yang ketiga adalah SN. S ni kalau dalam bahasa Inggrisnya adalah sum, hasil tambah. So SN ini merupakan hasil tambah kalau dalam bahasa Melayu. Oke, formula SN adalah N per 2 darab dengan 2E tambah dengan N tolak 1 D. So ini adalah antara formula dalam janjang arithmetic progression. Ada 3 formula yang kita kena ingat, which is inilah yang 3 nih. D, Tn yaitu 10 kalau dalam bahasa Inggris. Kalau lepas tu sebutan dia punya formula adalah E tambah dengan N tolak 1 D. E merupakan sebutan pertama, yaitu E ini sama juga dengan T1 lah, ataupun S1. Ini pun selalunya akan ditanya lah formula ni. Jadi E sama dengan sebutan pertama tambah dengan N, lepas sebutan keberapa, N tolak 1 D. D adalah beza sepunya. D dia ada formula dia sendiri, yaitu D beza sepunya. 2 sebutan yang berturutan kita tolakkan. So T2 tolak T1, T3 tolak dengan T2. Begitu, ataupun seterusnya T4 tolak dengan T3. Lepas tu yang ketiga adalah SN. SN ni kalau dalam bahasa Inggrisnya adalah sum. Oke, sum, hasil tambah. Kalau dalam bahasa Melayu hasil tambah, yaitu N per 2 darab dengan 2E tambah dengan N tolak 1 D. Oke, ini kena tahu cara mau guna dia. Kalau T sebutan, kalau S hasil tambah. Itu aja kita kena ingat untuk topik tu. Oke. Oke, kita teruskan kepada soalan yang dia beri ini. Oke, soalan yang dia beri adalah dalam janjang aritmetik. JE ini saya wakilkan sebagai janjang aritmetik lah. Janjang aritmetik sebutan ketiga ialah negatif 12. So, sini sebutan ketiga. So, kalau sebutan dia adalah T. Jangan tertukar dengan S. Kalau sebutan dia adalah T, Tn. So, ialah negatif 12. Dan sebutan kelima ialah negatif 22. So, dalam info yang dia bagi, sebelum tengok jawapan soalan ni, tulis dulu, keluarkan dulu info yang dia bagi. So, sebutan ketiga T3 bersamaan dengan negatif 12. Dan yang kedua lagi info yang dia bagi adalah sebutan kelima. So, sebutan kelima bersamaan dengan negatif 22. Oke, sudah keluarkan, baru kita tengok kepada
soalan dia. Okey, soalan dia bagi adalah sebutan pertama dan beza sepunya. So di sini kita kena cari sebutan pertama which is A dengan beza sepunya iaitu D. So kita kena cari dua benda di sini, A dengan D. So macam mana mau cari A dengan D ni? Kita cari dengan berpandukan info yang dia telah bagi. Maklumat yang dia bagi, iaitu maklumat yang dia bagi adalah dia bagi sebutan ketiga negatif 12 dan sebutan kelima adalah negatif 22. So keluarkan formula sebutan. Okey, formula sebutan adalah Tn bersamaan dengan A tambah dengan N tolak 1 D. Okey, so ambil T3. Sebutan ketiga bersamaan dengan K. A tambah dengan K. N ni adalah sebutan yang keberapa? So 3 tolak 1 lah, dapat 2D. So bersamaan dengan negatif 12. Okey, kemudian sebutan kelima T5. A tambah dengan K. N kita adalah 5 tolak 1 adalah 4. So di sini adalah 4D bersamaan dengan negatif 22. Okey, nampak kan di sini kita ada dua persamaan yang mana ada anun A, ada anun D. Ada anun A dan ada anun D. So untuk kita cari anun A dengan D ni, kita boleh gunakan kaedah persamaan serentak tu. Okey, ini adalah persamaan serentak lah, kita selesaikan dia menggunakan kaedah persamaan serentak. So jadi kalau kaedah persamaan serentak tu kita selesaikan ni, kaedah penghapusan adalah paling senang lah. Sebab kenapa? Sebab nilai A dia sama, A dengan A. Maksudnya kalau kita tambah ataupun tolak dia, kita boleh hapuskan nilai A. Okay, untuk kaedah penghapusan tu saya pernah ajar sudah dalam video sebelum ni. Jadi boleh tengok baliklah bagi sesiapa yang belum yang masih blur lagi tentang kaedah penghapusan ni. So, saya selesaikan inilah. A tambah dengan 2D sama dengan negatif 12 dengan A tambah dengan 4D sama dengan negatif 22. So, untuk kita hapuskan A dengan A ni, kita guna dua operasi je, sama ada tambah ataupun tolak. So di sini untuk kita hapuskan A ni, kita guna operasi tolak. So sini tolak lah, tolak. So A tolak A, dia akan terhapus dah sudah, which is dapat kosong. A tolak A dapat kosong di sini. Tapi saya tidak tulislah. Kemudian 2D tolak dengan 4D. 2D tolak 4D, kita akan dapat negatif 2D. Kemudian negatif 12 tolak dengan negatif 22. So negatif bertemu negatif, dia akan jadi positif. So maksudnya 22 tolak 12, kita akan dapat 12 lah di situ. Betul lah. Okey, dapat 10. So sini adalah 10. Ini Kak, aku punya mainan. Okey, sorry. Okey, jadi di sini D kita adalah 10 bahagi dengan negatif 2. So 10 bahagi dengan negatif 2, kita akan dapat negatif, okey sorry, negatif 5. Okey, betul. So kita akan dapat di sini bersamaan dengan negatif 5. So selesailah untuk anun yang pertama tu, dapat di negatif 5. Okey. Okey, kemudian sudah kita dapat untuk D ni. Yang kedua adalah kita kena cari A lah. Sebab D kita sudah dapat. So kedua sekali kita kena cari A lah, sebutan pertama ni. Okey, untuk kita cari A, gunalah mana-mana persamaan di sini, sama ada persamaan yang ini ataupun T3 ataupun T5. Okey, saya guna untuk persamaan T3 lah. A tambah dengan 2D sama dengan negatif 12. Okey, D tadi kita sudah dapat negatif 5. So masukkan dalam sinilah. A tambah dengan 2 negatif 5 sama dengan negatif 12. So kita selesaikan. A sama dengan negatif 10 sama dengan negatif 12. Okey, kemudian so ini negatif 10. Tolak 10 sama dengan negatif 12. Negatif 10 kita pindah pi sebelah, kita akan dapat negatif 12 tambah dengan 10. Jadi A sama dengan negatif 2. Okey.
Okay, betul lah. A sama dengan negatif 2. So, selesai untuk cari A. Sekarang, ini kita sudah dapat sebutan pertama dan beza sepunya. Seterusnya, soalan dia minta sebutan ke-12. Sebutan formula dia adalah Tn. So, yang B ni T12 sama dengan A tambah dengan N tolak 1 D. So, A kita adalah negatif 2 tambah dengan 12 tolak 1, dia akan dapat 11. D kita tadi adalah negatif 5. So, bersamaan dengan jawapan T12 adalah negatif 2. Okay. 11 darab dengan negatif 5, kita akan dapat negatif 55. So, kita akan dapat sini negatif 57. So, itulah jawapan dia untuk T12. Okay, betul. So, T12 bersamaan dengan negatif 57. So, di sini untuk soalan overall janjang ni, soalan janjang ni lebih kepada penggunaan formula lah. Kalau kita ingat kalau kita tahu cara menggunakan formula, senanglah untuk kita menjawab dia punya soalan. Okay. So, hari ini adalah untuk janjang adalah saya live untuk janjang aritmetik. InsyaAllah esok saya akan live lagi untuk janjang geometri. Saya akan cuba untuk janjang geometri. Jadi, sebarang pertanyaan boleh tanya di ruangan komen di bawah. InsyaAllah saya akan jawab. Dan sesiapa yang ingin request juga video, boleh komen di bawah. Okay, request berapa yang mau saya buat video tu. Okay. Dan itu sahajalah untuk pengajaran saya hari ini mengenai